Hello everybody, my name is Paj Tob. Hnub no kuv yuav los nrog Caiv Lauj tham me ntsis txog nws qhov career, music career. Ok, brother Caiv Lauj, kuv xav paub me me kom txog uas koj thiab Nkauj Noog ne qhov relationship zoo li cas. Koj puas kam qhia me ntsis txog hais tias thaum koj thawj thawj zaug ntsib Nkauj Noog ntawd na yom, es neb sib ntsib li cas, koj ho paub nws li cas tej ntawd no yom? Well, Nkauj Noog wb ces wb sib paub ces yog vim kuv muab ib zaj nkauj rau ib tug ntxhais hu nkauj, ces nws ua nkauj rau Xub no na, ces nws cov Xub nkawd ua tsis tsheej ces thiab no ces Xub ho muab cov nkauj ntawd rau Nkauj Noog xaiv seb Nkauj Noog ho nyiam zaj twg no ces Nkauj Noog ho nyiam raug kuv zaj na, ces Nkauj Noog muab kuv zaj coj mus hu rau Xub xuv nkauj no ces qhov wb sib paub mas yog xuv li ntawd xwb. Dhau li no kuv kuj xav paub hais tias koj qhia me ntsis txog hais tias thaum Nkauj Noog neb sib ntsib no es neb ho ua ib zaj nkauj uas nrov tshaj plaws ntawd yog zaj hu li cas? Nkauj Noog wb zaj nkauj uas kuv xav tias wb ua tau tib neeg nyiam dua mas yog zaj uas Nco Xyoo 75, zaj ntawd yog zaj uas kuv pom tau tias Nkauj Noog wb ua neeg nyiam dua rau qhov tias twb ntev ntev tau zoo li kaum tawm xyoo no neeg yeej tseem mloog zaj nkauj ntawd ces kuv xav tias nws tej zaum wb zaj nkauj uas nrov tshaj yog zaj ntawd. Dhau li ntawd koj qhia rau peb hais tias koj puas yog tus founder Nkauj Noog? Well, Nkauj Noog wb mas thaum ua ntej mas tej zaum tsis paub leej twg twb ua rau Nkauj Noog lawm, tiam sis dhau qhov ntawd ces ho los ua rau Xub ces thaum ntawd Xub thiaj li muab lub npe tias Nkauj Noog Hawj no ces Xub ua ntawd tas ces ho muaj Tuam lauj, Tuam Yaj los ua thiab lauj no ces Tuam Yaj los ua ces peb ho tib txhij ua, thaum ntawd mas kuv thiab Tuam Yaj peb yeej tib txhij ua, lawv ua tas kuv ua xwb ces peb ua li ntawd tab sis kuv pom tau tias zaj uas nkauj uas nrov dua los ces yog zaj uas Nco Xyoo 75, zaj uas Nkauj Noog ua ke ntawd. Alright, dhau li no kuv xav koj piav me txog koj tus kheej thiab koj yog leej twg es kom peb thiaj paub tias koj yog leej twg. Kuv lub npe hu ua Caiv na, Caiv Hmoob Lauj. Lub sij hawm no kuv nyob North Carolina es zoo siab ntau. Hais txog ntawm music no ces kuv yeej thaum muaj li 10 xyoo tej no kuv yeej niab puag thaum ntawd los lawm. Ces kuv yeej ua music ntev ntev los lawm thiab ces kuv yeej sau nkauj ntev ntev los lawm thiab. Alright, thank you everybody. Nco, nco teb chaws.